Tawmvei i mitte tawmvei sipak leng ut ing ei. Ka lungsim sungah hong suak khat om inah, i worship sung inah lamet a bei a kisa mi pawlkhat om kha ngel ding hi hang. Tuate Topa'n hong hopih hi. Topa'n kong nusia kei hong ci i Topa hi. Halleluiah. Tawmvei sung Topa hun pia khawm lai ding ni daitak inah. Hih worship sung kanah a manpha i nuntakna om tuan lo hi. Hopihna khat na zak leh tua pen nang ading na nuntakna hi. Na neihna lamte sang manpha zaw hi. Khat veivei i nuntakna leitungah nungta i cianginah i lung a kiat hun tampi tak om inteh. Thokik ta leng i thawh zawh loh dekdek hun om inteh. Hanciam ta leng i hanciamna in a khit zawh loh hun tampi tak om kha ding hi. Tuninah tua bang lungsim nei mite Topa'n leitung bei dongin note tawh kong om tawntung ding hi. Note kong nusia ngei kei hi hong ci hi. Amen. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka damna hong phawkpih hi. Sunin om nuam lo hi, zan lauhuai lai tak hong Gumpa hong kem. Tua Topa khutbetna tawh Topa pahtawina pia khawm ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khutte lamto ngeingai ding ni a guai. Wow. Halleluiah. A sang pen Pasian khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Halleluiah. Tuni-in ah Kha Siangtho in nang tungah na hong sem ding hi. Amen. Damlote tungah damna hong pia ding hi. Lamet bei mite tungah Topa'n lamet hong pia ding hi. Halleluiah. Lamen takpi in ah cite khutbetna tawh lan ding hi. Kha Siangtho muak khawm ding hi. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei, kei hun pha ka ngah khak nakpi takin nuam ing. Tuni-in ah a diakdiak hih lai-ah kong din theihna siapa hang, siapa ahi zongin ah, pawlpi mimal a kuamah ciat panmun neite, sia siamahte a kipanin ah na vekpi tungah lungdamna kong ko uh hi. A diakdiak in ah kei ka visa tettan pen kha khat bek hi-in ah ahi zongin ah siapa'n hong itna tawh aman, aw, keiman hong hihsak ning ci-in ah siapa'n itna tawh hong hihsak ahih manin tu dong ama hangah a vakvak thei lai hi ngei. Amen. Tua-in ah hih teng, pawlpi tuamtuam ka paina sung pan hih teng hun ka zat 24 veina hi cih tua hong gen nuam ing. Bek tham lo-in ah hih lai-ah, kiciamciam le ung, kiciam a bang lo ding siamah Cing zong kimu kha ing, nuam mahmah ing. Amah pen ko ka siate uh tawh zong kinai in, unau khat bang, tanau khat bang mah a kinei pah lian ka hi uh a, amah hong kihel khak nakpi takin nuamsa ing. Tua ciang amah pen siamah ka muh lakah zong a thupi ka sak pawl hi. A inn vua zong pai ngei ing, ka etsialin hi sitset den ahi ve amah pen. Amen. Numeite etteh tak ka sak mahmah siamah khat hi. Nakpi takin nuam ing. Hih lai-ah Sia Hau nuam ing ei, amah pen tuni zingsang hong hoih beubau sa kei kai ve. Amen. Ena siapa tawh kimu kha nakpi takin nuam ing. Sia Khai nakpi takin nuam hang. Hih tengah, Pasian hong gelsakna hangin ah hih lai-ah i kimuh khak Pasian hong gelsakna hi, nakpi takin nuam ing. Pawlpi mi a kuamah ciat tungah lungdamna hong ko ing cih thu masa ah hong gen ing. Thu nihna ah kei ka min Pau Thawn Thang hi-in ah, US a omte mah bang kei zong min hau kai ve. US lamte zong kei zong ka theihpihte khat pen a min na tuam kei, na kisap, na sap, a kisap dan na man lo e. Sawtna tak ciah koici dan ei a, tua pen a min tua hi lo maw ka cih leh a UN min. UN min tawh min lo tawh, ken zong na nei ing. Inah kei ka min Pau Thawn Thang hi inah, Sia Thawn, Pasian nasepna sungah Sia Thawn hong kici zaw in. Ahi zong inah, ka khuapih tuipihte le in bel Api hong ci uh hi. Api cih danah a khelkhel a min a neina um uh hia? Um kha ngel dih hiang ei. Khasia kei vo, itna tawh hong kiphuai ei. Amen. Ei lamdanin sa khawng kigawh liang lo hanginah itna tawh hong kisam min pen nuamsa mahmah kai ve. Kei bang pen itna tawh a itnak le Api hong kicih pen khumsa zungzung e. Pawlkhatte bang naupangte bang akpi hong ci zezen e. Bangbanga hong sam zong a pi ahi zong a no ahi zonginah, itna pa peuh le khum ka sa a, nuam ka sa hi. Tua mah banginah hih lai-ah nong sap nop vua le a ut dandan kingah hi cih hong gen nuam ing. Pasian in ka naseppih dinginah zi hoih mahmah khat hong pia in numei mah hi ci. Inah hih lam khua numei lo khawng na tam peuhmah ahih cianga kei ka zi zong numei sit hi ci. Tua inah Pasian in tanu thum hong pia inah, a u pen kum 12 pha in, a nau pen kum 6 val, a neu zaw pen kum 3 sung lut. Tua banginah Pasian in tanu thum, kei tawh ka zi tawh ka nu tawh Sawbua ah Carmel AG ah youth pastor ka sep laitak le Kawlpi Kalino 2 section sungah khangno makai ka sep laitak hi cih thu tomno in ken tua teng hong gen hi ding hing. I tankim ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuninah kong ken kei a pen a tuam deuh hi. Amen. Ka pau pen Saizang pau na sa uh hia? Kei pen Saizang hi dek lo kai ve. Lai, kei pen lai lo zong hi lo, siapa nang lai lo kong sa cinah, lai lo zong hi lo inah, ka khua taktak pen Lailu hinah, kei a Tedim pau setset ding kai ve. Ahi zonga Nazareth a Jesu khang cih dana ka khanna Tedim ahi tei hang, tua laitaka ka omna pen Sawbua ahi tak cianga, ko Sawbua pen kahbia pau kai ve vua. Tua ahih cianga Saizang la pa zel, Lailo la pa zel inah, leiba sik nadinga hoih mahmah hong kici ahi ve. Bang hang ahi tam bel thei lo. Ahi zonginah hih panin kong gen lala hanginah Kha Siangtho in na hong sem leh na lungsim sung uah aw nemno tawh hong hopih ding hi. Amen. Amen. Hih panah kong han lala hangin no sungah hopihna taktak hong tung leh pen kamzol khat hong pai ding hi. Amen. Tua ahih manin tuninah ken kong ken pen zawhlah nei lo itna, tua thu hong gen nuam ing. Amen. Leitungah thupi ka sak penpen pen le kei nuntakna hong zo pen le ka nuntakna ka dangtak ka kisak pen tui hi lo a, leitung nate hi lo a, itna hi ci. Tunin hong gen nuam ing. Amen. Tua ahih manin tua itna pen nang a dingah thupi mahmah hi ve. Itna na nei hiam hong kici leh nei mah ing ci ding napi cin, na itna na veng na pamten hong muhpih loh tampi tak om ding hi. Ahi zongin tunin kong gen nop pen itna na nei hiam? Tua itna na kizosak hiam? Tua itna tawh nate na zo hiam? Tua itna tawh mite na it zo hiam? Amen. Hong nuam mel lo zong na om ding hi ei tuni pen. Tua ahih maninah tuni ka gen nop pen zawhlah nei lo itna hi. Tua ahih maninah Korin masa a lian 13 a neu 13 ah Paulu i laikhak hi. Tulaitak a om thuthumte pen upna, lametna le itna, upna, lametna le itna hi a, tua thuthumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Amen. Itna kana a lianzaw om lo hi. Tua ahih manin itna nei a kicite inah tuni khatna kong gen nop ah bang hiam cihleh, itna i neih nak leh tua itna in hong hihsak zo ding hi. Hong semsak zo ding hi. cih thu gen nuam hang. Jeremiah a lian 2 a neu 1 le 2 sim le hang. Topa in kei hong hopih a, pai inla Jerusalem khua mite zak dingin va tangko in. Topa in kong ci-in ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hun ka phawk hi. Amen. I pawlpi pen a thu lamdang mahmah le thupha sang ka kisak mahmah pen, pawlpi tuamtuam ka paina sung panin ah ZCC Columbus pawlpi pen miatman bulh tawm pen a ka na ciapteh hi. Amen. Thupha i cih khawng sim thei le uh cin tam peuhmah hi. Mundang bangah a um zahzah in bulh kei hi lo maw? A kum cingsate bel na kisuang kei unla, khangno a kici pawlkhat bang en leng thuk teutau ahi ve. Tuk dedek leng kilawm phial e. Amau damlohna ahih leh bel hong maisak un. Ahi hang damlohna lo ah ei kikep lohna khawng ahih leh bel sorry pek mai ve. Ahi zongin i pawlpite bel miatman bulh tawm hangin khatna ah thupha sang hang cih hong gen nuam ing ei. Amen. Hih lai kong tun tak ciang no zong na zia na tong uh na tuamsa ing. Na khuai-a puan peuhmah uh ken saihsa ngel veng e. Na sia lua hi ven. Ei lamah kituakpih mah a nei mah, kituak keng e a ci mah hin, tua bel na gawl hong gak gawp kei nak leh a lem ding hi ziau ahi ve. Idea hoih nono siapa i tam maw, neisa khop lel ing ei. Ken zong na cing ding ka hi ve. Hih kanah kisinsin la om se lo, ka kituak tam cih la om lo. A gol pian le tam hong khuhsuk hi ziau lo. A neu le kilang zaw hi lel ahi ve. Bangmah piahtana lo. Na gawl hong gak luat ding bek a dih ka hi ziau ahi ve. Hih dan khawng no na theisiam uh cin lamdang e i pawlpi pen. Amen. Ken zong khua lam ka tun ciang tua dan na gen ning ei. Columbus a pawlpi mite i, ZCC pawlpite i khuai-a puan mah na sia, khuai-a sate a leng ding bang lian mawk ahi ve. Vanleng tung bang hi leh senpi mahmah ding ahi ve. Leng suk kheu ziau leng a kisal pah ding bang kei a. Lemsang ei. No thu hoih no no na thei uh cin ah, tua hih teng panin ka muhna le a bangci ding a Pasian thupha sang kong sakna hong gen ing. Khat veivei i nuntakna ah maw, Pasian in kei hong phawk lo ahi tam i cih hun tam peuhmah. I Lai Siangtho simna Jeremiah kitangkosak a ko pen Pasian in hong phawkna thu a mipihte tungah gensak ahi ve. Bang hang? Na khangno lai-a nong itna, na mothak lai-a nong kipiaknate ken mangngilh lo, ka phawk hi hong ci hi. Khamtung lamah ka pai ngeina Zungkhua ah 96 kim pawl in ah khanlawhna tung ngei ahi ve. Tua lai mah bangsa lel ing i pawlpi zong. Zungkhua khanlawhna pen pasal khanlawhna ahi ve. Hih lai zong pasal bek nih hong ding teltal zen ahi ve. I nupi teng koi lam tung mang ahi tam? Mun dang ahih leh a tamzaw numei teng a mai a hong diang pah. Pawlkhat bang hun man nai lo. Praise and worship bangin ut nai lo pi amah pen diangdiang lai kei, hawm thawh kei. Kilehbulei ei teng zong Zungkhua khanlawhna mah a bang hi sa ing ei. Tua ahih manin mailam hunah nupite tha la ding hi hang ei. Amen. Ni khat ni ciang maw na pasal hong kising den ding sa het kei o maw ia. Nidangah na phatnate Pasian in mangngilh lo hi ven. Nidangah a maipha na zonnate Topa'n a mangngilh loh mana hih teng khawng a tung na hi ve. Amen. Ken kong lut tung lian a ka dak lian le i pulpit ngiamsa. A pulpit uh ngiam si e ka cih. Pasian Kha Siangtho in hong ho lian. A sang kisam lo. Amen. Keima biakpiakna a kiluina munah a sang cih limlim ka deih kei hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah hih na pulpit na stage uh pen a ngiam pen hopihna khat Pasian in hong zasak ziau ahi ve. Tunin kiniamkhiat takah ama mai-ah Pasian lunggulh ah na itna tawh na lamna pen Pasian in ka mangngilh kei ci ahi ve. Amen. 2003, 2004 pawl in ah Kawlpi Rhema Asia sia sem in ah hong gen ning. Sia ka sep ciangin ah biakinn ka tun sialin ka lungsim hong la mahmah mi khat om ahi ve. Tua pen hih lamah i siamah cingtutna nung lian khawng khatah a tu hi in ah amah pen kikhop sial hih lam gual nihna, a nawl nihna lianlian a tu ahi ve. Ka mit pen hih lam ta pai den, pai den kei ahi ve. A kua hong hek lah hi peuhmah lo. A lumkhial ka ngawng kawi lah hi lo. Hih lam ta en en kha. Khat veivei bang tua nu hong kikhop loh ciang buai cih taka buai kai ve. A lawmte kiangah tua na lawmnu pen bang hangah hong kikhawm lo ei tam ci. Kei na buai mahmah. A sawtna tak ciang khat vei bang ko ni nga ni ta la sinin khangno la sin bang amah hong pai le pen nak nop hi ven. Kha Siangtho ompihna kisai lo. Amah hong om nak le lemzen ahi ve. Nak nop hi ven. Om kei le bel hong pai kei lian le bel guai bang le bang le i la zong i ngah ngahsa khat hi na, no na um umna, na nasepna khong va na ngai un la, nipi ni zingsang ciang sa mai ni ci. Zial bawl ziau. Hong pai le bel nuam lua. Hun bang sau lua, biakpiakna sang bang sau zaw ahi ve. Ko tua lai-a Kawlpi Rhema Asia te lak lasin ka man uh tak cianga bang nei kai vuam cih leh Kawlpi lansong a pai ngiahzia tu e. Khatvei hong gen neng. Ka paisuk ngei vua le khatvei. Tua ka et-et nu pen ka gei-ah hong pai inah gin nei vet loh khatah ama khut le kei khut themkhat kisukha lak e. Themkhat bek a hiang theih cih taka thei kai ve. Kong siang gen, ka khepi muk pana maw, cisa hong kahto. Hong kahto in ka dek a hong suakto. Ui le, ka lawm ngaihnu khut hi ta maw ci. Tua lai-a pen ei ngaih bekin amau kilawm ngong ngai ing la kici ngam lo. Sia ih cianga buaihuai peuhmah. No zong na nuih hang, siate zawlhel pen baih lo hi e. Khat veivei ciang zawlhel a tu leng a nu a pa pen hong tu kenkan lailai. No kisam kei ve uh te aw, a kisam khat a dang hi ve aw. Lupna lam bang en pianpian ta leng pen a nute pen khat vei bang a pa bangin bang hong ci lai hiam cih leh, sia aw hong ci vet se. Tampaya kung suan dan hong hilh dih zen ahi ve. Mawk zen a kei zawlhel pen. Tampaya kung i suan cianga pi thum pat le to dingin pi khat le lang thuksak dingin ninkhiat cih taka khiakhia ding. Kung khat tungah pum 300 bang gah ci zen ahi ve. Kei theihnop tuate hi lo. Tuhun dana ei messenger pana khawng hi le bel lem lua e. Hih khawnga American minta mite khawng i la kem aw. Tua hi mawk lo. Ei khe a tunna tana zawl kihelna leng tua dana a lem lo hun um hi ve. A khut ka hih khak pen nak nop hi ve. Na ci uh hang no zong tua nupi papite hong gen leng na lawm ngaihnu khut bel na let ding hun tampi na lak kul lai in ci. Kilen nuam lua e. Tai a uin hi nai lo ai ca kilen kha lo. Tua le khatvei tua nu hong tung. Kai nang hawh. Hong pai Nipi ni zingsang, "Sia, sun ciang fellowship na pai dia hong ci." Ko tua lai-a AG ka Kawlpi dungsuk AG te pen kei a mat tira kam lai hi na, kha khat a khat vei fellowship nei in tua tungtang pen Tawngphi la AG ah a bawl ding. Pai mah lo dia bang ci ka cih leh, "Aw sia aw, tui leh kei ka sanggam pan ka set bing zat ding zang in ah, sia na nungah hong tuangsak ve," hong ci. Nop peuhmah hi ve tua ngetna bel. Pasian in a phal nam thei lo, ken bel phal kai ve. Kingah mah ei. Tua le sun kikhawm mantak cianga lawmteng kiang na pai vo, na pai vo ci, kei bel pai nunung. Amah ten ding kai cianga set bing a tuang ngei lo om kei ni mate. Hong hilh ning ei. Set bing pen cycle tuan, mawtaw tuan tawh kibang lo. Khatna, cycle i tuan tak cianga a nunga nu pen tu phot. Manta maw ci. He, na khesikna a lem na ci en. Lem mah, pai ning maw ci. Aw ci. Taya win tawh kipai ei ve. Set bing pen tua hi lo. A hawlten hawl ding in ah, a nungate bawm ding ahi na. Na nuih uh hang hi mah ei. Tua hi cianga tua ka lawm ngaihnu ka cih pen amah a tun tom ahih cianga set bing nung keria pen amah a dih ahi tan khawng pha. Tua hi cianga hi tenga a tut theihna lenglim ding pen a dian kul ahi na. Tua hi cianga vision khat nei lian. Hih lai munah hong tuan lian cianga ahi aman a keria sangsa ding ahih ciang ka hih teng hong len ding. Hong hih cik ka let dingin hong diangto ding. Tua lian le set bing a nungate hong bawm lian le i set bing kiling hi ven maw? Tua a kilin lian le ama lamah a letkai hih ci hek lian leng bang hong ci ding ei ta. A nunga nu pen a kedek taka hong om ding hi. Nu voi kedek tak veng cin hong kawi ding. Ka vision ahi ve tua. Tua le pai ding cin. Hong tuang o maw ci ka cih leh amah zong a neu bang lo. Siamsa ve ding. A nung pana hong bawm in ah ling la ling lo, la hong lawng la hong lawng lo. Vision teng kisia hiau. A sawnna ciang ka cihna ding thei lo. En kaih ciang ka lungnuam lo ciang ka nung et hei ai le bang hong ci le zen en. Ang hi ci let kiang kuang si. A bang zezen sam. Sun nai khat a set bing kisik to khal pen Tawngphi la bel tung baih tei ung ei tua ni. Ka tun lian uh leh aman bang hong ci, sia na gim lua hia hong ci. Hong cih tak ciang ken zong aw bangmah la kigen ngam mahmah lo ih cianga lawmte a la saksak khat ka lungsim sungah om in, mawrawh mawra baw, dabi meh ma maw bu ci. Bangci nuam lai ka hiam cih leh thei lecin maw, hih puante khawng a nilh le nin ve hen aw, lensuk mang ve a ci nuam kai ve. Hih a ka pangte khawng ka puansilh khempeuh a nilh le nin hen. Nang kong tenna hi peuh leh ka khua-ul ka khe pan ka lu dong a luang zaizai zong awlmawh keng ci nuam kai ve. Hi mah ei. Bang hong gen nuam ka hiam cih leh Pasian it hi cih leh bang hang en ama ding hih zo lo den kei ding. Pasian it hi cih leh bang hang amah phat zo lo ding. Hih na pumpi pen ama a hi ven. Amen. Nidang lai-a khanlawhna hong tun lai-a maw, i biakinnte tun ngaihsun leng maw, khanlawh hun lai-a a lungdamte i piak ahi ve. Biakinn mun tampi tak amau piak hi. Ei bel i sumpi nunga tun a kikhawm pen tawm lo hi ve hang. Pawlpi mi 360 hi ve. Nung nipi i sumpi khiat bangzah? 350. Tua pen mi 250 khawng hong kikhawm dingin na tuat unla, na sa le uh cin, bangzah hong cian ding mi khat in, pek khat le a veng. Lungdam ci pong mawk, pek khat lai mah hi den kei. US kong tun tak ciang ka theih pen sumkemte pen sumnen khekte ahi ve. Biakinn bang hong tung baih leh pen amau nasep buai lua, bang nasep, sumnen khek buai a buai. Mun khat ka paina bang pen a tua a sumkempa sawnsawn pen a gual nihna hong tu lai lai. Sumpi don ding lian khawngah hong khek phei um zen ahi ve. Ka laisai ci, bang pau lai, pek khat lai bek um ta, dal nga bek um, tua kei leh na deih leh pek nga lai kong pia ziau dia ci. A sumkem pan ci, pek khat lai hi leh cingzaw ci lai ve. I piakna bel cingzaw tawh kibang kha inteh. Ahi hang na ngah kik nading ngaihsun lecin hawmthawh ding na hi maw? Ahi hang i sumpi lungdam piak i cih pen Pasian na it manah na piak ahi ve. Amen. Mai kal tak ciang na lung a dam taktak le pek nga bek hong khia uh. Hong khep se kenla, en bel zial cih taka zial in a kimuh ding deih loin, i sunga bang, i khut sunga tun ciang zial cih taka hi ci zialzial lai. Sumsimte nak buai ngel ven cia, a ponga zuak theih la hi lo. Mai kal tak ciang ei tengin sawm, pek nga ta khia leng bel na sia in ci, 1000 bang ngah ding hi ve. Kong gen nop bang, Pasian a it i cihte in ama hihna sit lo ahi ve. A sep theih sit lo ahi ve. Ama pumpi pen ama a dana kingaihsun lo. Bang hang? Pasian a ahih lam thei. Ama ading kipia nuam. Tua ahih mana i Lai Siangtho simna Jeremiah kamsangpa sawl. Israel-te bel nuak hat sang. Eimah tawh kibang lel. Ei pawlpi mite bang nuak hat. Tua lakah zong no kiang thei keng, ko lam bang a panmun nei teng nuak baih zaw lai. Israel mite zong no lamdang sa lo maw, ken lamdang sa ngel veng e. Tui duh a kap liang pasal na leng, tui duh a kap vava zezen khawng. Sa duh i ngei ci ku au au ci khawng. Zumhuai sa peuhmah ka hi ve. Ahi hang sa duh le la Pasian in sa pia. Tui duh le la tui pia. Ahi hang amau mahmah nuak den kei. Pasian taisan den kei. Tua ahih manin Pasian in kong phawk hi, ka lungleng hi. Na khangno lai-a nong itna, na mohtak lai-a nong kipiakna, kei nung a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai. Ka lungleng ve aw, ka ta aw. Tunin ken hong mangngilh keng ei. Nidanga nong biakpiaknate, nidanga na kipiakkhiatnate ken mangngilh kei veng aw. Hong kipia kik in hong cici i Topa Pasian hi. Amen. Tua ahih manin itna taktak na sungah Pasian it ing na cih leh na khut zong hong gik lo ding ahi ve. Ei bel i khut pen hih zahkan peuhmah a lik zo ding kisa lo. Hih lai-ate phalam uh cia, pasal khawng na diang lanlan uh cinah, mundang bangah muhkhak hi kei ven. No hih lai-ah bel nih tang dianin a dang tengin tua mang. Lem zezen. Mai nipi ciang numei nih ahi tam. Tua ci lo ding hi hang. Pasian biakpiakna uh, praise and worship sungah maw, Pasian aw na zak kei a leh Pasian kammal hong kigen pan na thangah ding pen hong om khol lo ding hi. Pasian tawh kilawmtatna naitaka i om theihna pen praise and worship bek hi ven. Amen. Mai nipi tak ciang nupi teng sei dei dih ni. Na lung uh leng lo maw no? I pasalte a mai-ah lamsakin ei a nung pana thauhkhan cih bang zong omsak kei ni mailam hunah. Pasian i lungsim tawh phat ni. Pasian in ka ta aw, hong it ing, hong mangngilh keng, ka lungleng, hong ci tawntung hi cih gen nuam hang, thu khatna ah. Thu nihna ah, tua itna in mawhna maisak hi cih hong gen nuam ing. Efesa a lian 4 a neu 34 ah, 32 ah, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Mawh maisakna pen kei ka neu lai khawnga ken, khangno ka hih lai peka ken kei a ding sa kha lo. Ahi hang bangzah ta a na pil a, bangzah ta na hau a, na siam zongin mawh maisakna lungsim na neih kei a leh nang pen a keu na hi ve. Na keu kei zenzen le zong khang thei lo ding hi ci. Tua tawh kizui in hong gen nuam ing. Kei ka neu tunga kipan in ah kei sawlbua tan lang le tan khat kai in ah, tan nih tan thum Falam gamah kah ing. Ka pa in ah mun kici tengah hong kahsak kawikawi in ah, Falam gam ka kah lai bang ka laisai, ka khitui luan hun tam vet, tam cih taka tam. Kei ka tan nih a vaimim hai sagih, sa ni ni bang thun nih a su. Tua lo sangkah pongman pen zingsang khat hai sagih ka suk kei a le ka tan nih kuma pen an a ne kha lo kai ve. Ka tan thum kum ciang hai 10 sukha. Sa ni tak ciang hai 10 thun tampi a kisu hi lel. Tu dong bel khamtung ka paipai hang an suk kuamah kihta nai lo kai ve. Ko khua ah zong hi lel, tu dong mah zong an huan zong kuamah a lau nai lo hi. Hih lamah electric tawh hi lo, beel tawh huante maw, lau lo kai ve. Vaimim bekbek ne lua kisa ko bang a hing bekbek ne kha. A hing lungdam tak e. A hing tawh hong kipat tai ciang a hing nek cih taka ne. Tua hi cianga kei hong sam Sia Sum kiang ka tun cianga hih lam vaimimte na ciam nuamna lim pek mah hi ven. Pu Sum, kham cih takin kham ing. Hih lamate ei lam bang kei lim peuhmah hi ci. Hi kei, na suk huan a na to huan zong duh keng ci kai. E cih velval zezen aw ei ci. Kham takpi e. Na nuih huang maw, kei nek kumin ne leu cin tu dong na ik vua nam lai in ci. Buan sunsun kawhol tawh kibuan hi ven. Tedim tan nga, tan li kawl a kah, tan nga pan Tedim a kah. Tan guk ka phak bang ciang kah nuam nawn lo. Ka pa in ah Tedim hong zol bang pen tawta vai zezen. Tedim a kah leng sun tawh zan tawh mei pai hi lian e, chet khat. Sun le zan mei pai. En i mit a mu ngei lo ve a. Ei muh bel mei khuat hi. Tua le bang hong ci lai, an zong maw haksa lo, khalauh mek dingin, tua ciang meh na kan nop a le hot plate tawh hi zezen e. Hih lam kong a bel hot plate zong na thei mawk uh tam maw tawh. Hot plate tawh hong cih pen tua tawh a ut a Tedim a sang ka hi zen kai ve. Kei ciangin ban lai in ka tanu uh pen ka suah un ka lunggulh pen bang hi zen hiam cih leh, no hih dan a meitang khawng ko lamah haksa lua maw. Ka deih pahmah bang ci, lalcin deih lua kai ve. Lalcin khat om zen leh ka sum bei tampi tetta ding ci. Ei pen lalcin na leng kinei lo, i neih pen bang meikhuat hi in, i lukhung a zan thapai vak leng pen vom to diudeu, hih dong a vom. Khat veivei a zinan bang, a yinan bang siang kei leh i nak dong vom gawp mang. Tua hi cianga kei pen mei hong cih cianga mu nuam lian. No na cih phadawm lai ko sawlbua. Haupi ka pai lai-a kikhop bawlin mei so om lo. Meilah cih in ah, meilah cih ding khat kipumpiak. Pipa bung tungah khat in cih cih taka cih. Khu nainai. A i lama teng lam. Puankang bang silh leng a vom na suak zen ahi ve. Tua dan pana kikhang hi ei guai. Hih lam kaw na thupha uh na sim ding uh tam peuhmah ding hi ei. Hih lai-ate lapsitsa nute, ken hih tengate thupha uh sangsa. Lunggulh lua Tedim a sang va kah zen. Sawlna tak ciah tan 98, 99 tan sawm phi. Sawlna tak ciah 99 kum in ah Lai Siangtho sang kah ding ka sapna ka ngah tak ciang, Yangon Lai Siangtho sang kah in ah, tua panin ah ka lungtang kitam ta hi. Kei pen ka pa hong om lo, ka pa tawh khang khawm lo. Ka tan 9 kum a kipan ka pa ko mu kha nawn lo. Lai Siangtho sang ka kah tak ciang bang ka pa pen ka phawk dan. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah bang pen koici kah zen ka hiam cih leh, Pasian hopihna ka zak tak ciangah ka lawmte kiangah Lai Siangtho sang nong zonsak un. Na zon uh ciang a hoih pen cih dan hi loin, a mawkna a kikah thei Lai Siangtho sang na zonsak un ci. A mawkna a kikah thei Lai Siangtho sangah kah ka hi ve. Ka kah leh ka interview bang kei a pen lamdang hi ven. Zumel lua ka hih cianga siapi pan um lo. Thaukhansa e ci pua man lua. A sawtna ciah hong deih loh mana zumel hong sa hi di ven. Tua hileh nang interview bel a tuam khat in ci ni na, i Lai Siangtho na lot ngah teng hong gia lo ci pong mawk ahi ve. Tua dan Lai Siangtho sangah interview a om ngei mah ei tam ken tu dong thei nawn lo. Ka phiphi mawkmawk le a koi ci dan zaval bang ngah mawk ka hi ve. Tun ngah kei ve ning aw. Tua le kah thei in Pasian thupha tawh Lai Siangtho sang ka kah sung bang maw, ka pa a si hi le ka ut hun tampi tak om ahi ve. Kei pen ka pa pen ka tan 7, ka tan 8 khawnga va zin in ah zi kik hong neihsan e. Amah pen kei a khat veivei cianga tua bang ka zak haksatna ka tuahsiat ve, ka lungtang pen kitam lian. Mi a pa a site hampha si maw ci zen ka hi. Tua bang teng tawh nawk toto, nawk toto in ah 2003, 2004 Kawlpi ah Pasian na sem in, 2007 ah zi nei in ah, tua zi ka neih kum lian, tua kha ka neih khit deuh lian le Taungci pan in ah phone hong pai. Na pa Sengsi khan ah om hi, si dektak ta hi hong ci. A umna la zavang lak, ka zak uh thu lah hoih het lo. Sawtna cianga ka nu sam, ka zi tawh sam. Nu aw, bang le bang le ka pa mawhna na ciapteh khak a om a leh pulak dih ni. Ka pa mawhna maisak leng ka pa dam ngel ven teh aw ci. Sawtna cianga ka nu tawh ko, ka nu tawh counseling kinei khawm in ka zi tawh. Ka man uh tak ciang uh a ka pa a ding thu ngen. Thu ka nget khit uh tak cianga kei Taungci ah ka pa delh dingin kei paito. Ka pa pen pongman amah i gihna pen pong 100 le pong 48 bang a pha pen, zato ah tua hun lai-in a na umin pong 75 bek pha. A guh a vun bekin a tuam na hi. Gawng dingdeng, a mel a sa pua nawn lo. Ahi hang va paito, ken kha khat va kem. Kei Pasian nasem ka hih man kei cian ka naute kiangah, ka nau neu pen pa kiangah va pai inla i pa va kem in. Limtaka na kep leh thupha ngah ding na hi maw ci. Ka neu pen pa uh sawl kem. Guai mawh maisakna a thupit dan maw, ka pa hong dam kik zen ahi ve. Amen. Tuni-in ah mawh maisakna i cih pen ken phawk kha lo e. A tung pek panin na phawk kha in ka pa mawhna pen maisak in ciamteh nawn kei leng kei pen mi tungah a leng khin pek ding hi ngei. Mi tung cih ciang vantung hi nai lo. Ahi hang ken tua thu thei thei mahmah lo ka hi ve. Pate khawng a thuman kei a leh amau mawhna hi lo maw a ci ka hi ve ken. Ahi hang a nunungah ka phawk bang hiam? Bangzahta na pil a, bangzahta thu na gen thei zong pate thupha om lo a khangno khat pen lawhcing thei ngiat lo ding ahi ve. Tua pen ka theih sitset hi. Kum hong paito, 2016 hong tung ahi ve. Kum tampi kikanto tual lian leh ka lungsim sungah ka phawk thak khat hong om in bang hiam cih leh, ka vengvua ka paneute, Sawbua hong pai ngei na om vua, ka paneute pen ko kiveng lian, ka inn gei le dai bekin hong hal. Bang zahtaka kinai zezen ka hu hiam cih leh, amau aksa meh ci leng maw, zoak tuihuan, a guh a kheuh a khiatsuk pen ka inn pan vua kisa ahi ve. Kinai lua kisa. Amau cianga hih lai-ah Tulsa a om ka paneu in ah sum pen khak zel, khak zel, khak zel. Ko cianga ngah mahmah lo ka hih cianga kei zong ka sahang, Sia Zil Mam hih lai hong pai ngei ven, ka sahang hong tho ahi ve kei zong. Ka Pa Khai, tua cia bel Messenger mah ih cia ka Pa Khai, ka Pa Khai, ka lungkim lohna hong gen ning, ka kepsang ci vial nong kithumansak mahmah. Ko ka inntuan vua kipan pen Pau Thawn Thang kei min tawh inntuan kei ung. Na sanggampa Pau Cin Hang min tawh inntuan ung in ah, Pau Cin Hang min tawh phamawh a zong ka hi uh a. Ka gei-ate uh teng khat na khak le ko teng nih hong khak lecin khial kei ni teh. A kawbia tawh hi lo in, tupek tawh kei lam kai ka hi ve. Hi mah hi lo ia, na nuih uh hang hi kisa in ci. Numeite bang mawhna pen ciapteh siam dan aw. Khatvei ka zi va pai zen. A pai lamah a mantaka pai hi ve aw. Hong ciah kik ka et lian pen a mai-a tui nga leng so vente aw. San biai buai hong tungsuk. Bang a hia ka cih leh, hia lai-a Nu Kampau deih vet keng ci leh, bangci zezen, hi kei, ken ama neihsa silh keng, ama neihsa ne keng hi lian e. Ama neihsa zang ngei keng. Numeite pen tua lam pen siam mahmah hi ve. Maisak ziau le a man pen maisak lo, bangci lai na kidawm hen. Kidawm hen a cih pen maisak ziau ning a ci hi lo. Hun hoih khat a ngak ahi ve. Min khaici tuh in amau a hehna a thuk kik dingah a ngak hi zen ahi. Numeite bel lamdang mate. No kiang bang na ci uh tam? Numei le papi le nupite khau na kisut ngei uh hia hi tengah? Nupite in zo mate. Hi lel inteh. Nupi le papi khau kisut a, a zo papi om ngei lo. Bang hang ahi tam cih ka kankan le, nupite in pen amau lama kaih limlim a hat ahi ve. A pasal heh mahmah khat zong kai nuam peuh le ang sungah tungsak zo ahi ve. Pawlkhat bang pha deuh, a pasal in sum khakin, Pasian nasemte kong na hawmsak kawikawi o. Ka upmawh in bel, a pasal in bel a pawlpi sunga Pasian nasemte khawng hi kha ding ahi. Ama a pen a tuam, a khuak tei lian, ka paneu khat zong tua Pasian nasem khat om ven. Ka puno khat zong om ve aw. Tua zong om, na khak mah ni ngei. Cih dan khawng peuh ahi ve. A kawbia lam hi lo in amau pen pauhpia lamah, amau lamah kaih limlim bel. Numeite bel kidem zo kei. Hong lel uh. A hang bang hang ahi tam cih leh, pasalte kong it man uh ahi tam te. Numeite bang pen ciapteh hat cih taka hat ahi maw. Kei ka zi bang khatvei nau suakin ka ta uh kah neh cih taka kah ne. Sun tawh zan tawh ni 10 cing hi ven. Sawtna cia kei zong heh lua, ka ihmut suak lua cia, sawbua cia in ihmut san, sawbua zan thum tam ihmut cih taka ihmu. Ihmut kha mi ngei ka cih cia Kawlpi a pai in, amau bel na buai mahmah dan ahi ve. Tun ka zi gensak leng tua pen 2007 kum khawng ahi ve. Ka zi gensak leng maw, zan ni mah banga gen setset thei lai ve aw. Na sia hi ven. Tua hi cianga ka pakhai ka cih dikdek tak ciang Kha Siangtho ka sung pan a hong lawng lian. Ka ta, nang 2007 kuma na pa mawhna a maisak khin hi lo maw na nu tawh hong ci ve. Amen. Ko Pasian nasemte pen khat veivei a huih bung mah ka hi ve vua mate. Ka nu a na a sa penpen pen ken gen in ka nu a luppih pa hi ven. Na a sak mahmah ko ka hi tan khawngah ka nu hong khansuah hi ven. Na sa mahmah ding pen ka nun maisak zo ahi ve. Ka gen mana. A yang kei a gen pan maisak lo. Ha? Nuam ei tua. Sermon hat khawng tun a kideih hi lo ahi ve ei sung khawng a maw. Thugen siam khawng kideih nawn lo. A nuntakpih bek a kideih hi ta hi ve. Nuntakpih ngei lo ih cianga mission kici den kei. Ko khua bangin Zomi in 500 bang pha. Tapidaw bekbek. Mission mi hong kuan lai hi ven Kawlte kiangah. A tapidaw teng gamtatna hoih le hong kuansa matsa a bang ahi ve. Kei a gen pan maisak lo lam Kha Siangtho in ka ta, nang 2007 kuma na pa mawhna a maisak hi lo maw? Bang hang khasia nei a, he nei a, thangpai nei a, huaiham nei a? Ka nu sam leuleu. Nu aw, tua ciang ka zi hong tung, ka zi tawh. Tua 2007 a ka pa mawhna pen ken maisak zo lo hi mawk ning. Ka heh suak kei. Thu hong ngetsak in ci. Tua pan thu kingensak. Tua pan lian a Pasian in hong suaktasak ahi ve. Ka zi kiang pai ding, i pa kiangah Taungci ah pai ding. Mawhmaina va ngen ngiat ding hi hang. Kei zong ka zi tawh ka pa omna Taungci ah pai. Ka pa kiang bang ci ka hiam? Pa aw, lunghimawh vet kei in. Ko na tate in Pasian nasemin om ta ung. Na mawhna hong ciamteh kha ding. Ko tungah kisuanna na neih leh kisuang vet ken. Ko na tate in ka pa uh kong kep ding uh hi. Kong khoi zawk ding uh hi. Kong it zawk ding uh hi, pa aw. Lunghimawh nawn ken. Ka pa ka pulak le ka pa a khitui hong luang ahi ve. Tua ka pa mawhna maisak a ka ciah kik zen a kipan Pasian in ka khang hong khan lian ahi ve. 2016 pana mawh maisakna ka zat pan ahi maw? Tua ma ka Pasian nasepnate a mawkna tawh kibang hi ve. Ka khangno mahmah lai-a sem hi ve. Mawh maisak loh na neih, mawh maisak loh mi na neih leh tuni-in kiphel lian in aw. Hong gen nuam ing. Kei pen mi kiphasak mahmah na hi gige ka hi ve. Pate khawng kei kep ding, kei it ding. Ken kem lo, khoi lo bek tham lo a, a mawhna bekbek a mu den pa ka hi ve. Ahi hang Pasian in leitungah bangzahta ka pil a, bangzahta Pasian na ka sem zongin, ka pa mawhna ka maisak ka ciapteh laiteng, ka pa thupha lo tawh kei leitungah pak bang hileh palh zo lo ding cih lam Pasian in hong telsak ahi ve. Amen. Ka pa nuam lua kisa, tua kipan ka pa ka khua vua nih vei hong ciah man lai hi. Bang hang, a tapa in ka it lam thei ta, a mawhna ka ciapteh lam uh thei ta. Tua teng khempeuh amau sung pan bei ta ei ci-a theih ciang aman hong ciah ngam zen ahi ve ka pa. Amen. Tuni-in ah itna nei ing na cih leh, maisak dingte na maisak kei a leh maw, ni khat ni ciang hong khen ding hi. Hong gen ning. Na zi Kawlgam pek pana na lak hi ding ahi ve. Pasal a na lak ngai taktak a na lak zong hi ding ahi ve. Bang hang? Kiteng nei vua. Itna in Kawlgam a om numei khat le Columbus a om pasal khat gawm zo. Gawm zo kha mah inteh. Tua itna mawhmaisakna na neih kei a le maw, hong kikhensak lah lo ding hi. Tun nute pate hong gen nuam ing. I zite tungah i nungak tangval lai-a a phi i ngah ni-a i lungdam dan khawng na lak zelzel di ve vua. Amen. A khut khawng dina ka cih dana len ngam melmel lo ah i let khawng e. Tun bel a khut uh zong hong guai pian. Kikhop bang peuhmah ko khua innkuan khat bang, khat pen sayen nga lam pai bang a mai a pai matai. A nungah a laihpuai tengin zui diaidiai. Kikhopna leng pai ding ton ngam lo zen hi ve. Zan ni-ah i thungetna zong e mate. Nu Dim a gei-ah na tutnop mahmah hun om ding hi ven. Pa Khup gei mah. Na cih ngaungau hun om ding hi ven. Tun bang hang i tut ding peuh zum sansan i hia? Hong zum kei un. Nong zum vua le kikhen ding hong haksa het lo ding hi ei. Hong kikawi lel ve vua siapa a laih tih ngel hi lo maw? Nong kikawi vua le ko ka mit uh nisi lel ding. No inn sung aih ciang no gamtang ding. Kong gen nop nute pate hong gen nuam ing. Neuno cik pana nupa kikhenna a piang hi ei. Kei ka nu ka pa a thu deih taka ka kan tampi tak om. A kipatna taktak maw a lianna hi vet lo hi ei. Neuno cik khat kimaisak lohna vai hong tungin na puam beubau cih khawng numeite kidawm ding hi ve. Amen. Pasalte zong i zite nasem hong tun le nang hong tung maw dawn ding hi hang ei. Ka takpi ei. Na inn no nupa kawmkal ah itna hong bei le maw, ko na tate uh pen a man ka hi ve uh. Khualu khuataw kitheh thang dingte hi lel ung ei. Ahi hang tua kipanin itna pen hong tawm un. A themno khat hong kimaisak un. Nong kimaisak vua le innkuan hong nuam ding hi ei. Innkuan hong nuam le maw i pawlpi bel pasal bek kilamsak kenteh. Amen. Meigong la hi liang lo hehpih huai sa mahmah ing. Tuni a lamte sa seh khat kici le a gai a ne tum dih pen a lam lo teng ahi ve. Tua ahih manin kong gen nop ah itna. Ka pa mawhna ka maisak pen kei a maisak a thupi ka kisak le na hi lo. Ka pa thupha pen ken sang lian ka hi ve. Tua kipan maw Pasian in ka Pasian nasepna a gam pen tampi hong keksak hi. Ka sum lut uh zong hoih. Siang gen leng Pasian nasem innkuante pawl bang a kidam mahmah dinga kilawm ahi ve. Kidam vet lo. Hih lai US kong pai kala ka tate na na bek hi kei leh ka innkuan uh a ka pa mawhna ka maisak uh a kipan ka ci uh a dam ahi ve. Bang hang nang na ci nana hehpih huai ngel ci. US pen ken bang hang hi zahta kumpite in hong gai uh sa hiam cih leh hong gai uh sa hi kei leh simang lo ding na hi vua. Medicaid la kilaklak na leng dam zo nai lo no. Ko kilak se lo ka natna uh hong silh leh kiciang kei dih ven. A muh loh khong a bu khawm lai inteh. No hih lai-a te bel Medicaid ci-in pai in, inn leng upmawh bang lo zatui zaha senga puak khopkhop ding nei nai ve vua. Nong kedop mahmah ding uh hi. Natna pen bang pan hong piang hiam cih leh a taktak a kei theih bangah sawm a khat piak lohna. Nihna, mawh kimaisak lohna pana natna hong lut hi. Amen. Sawm a khat man taka pia a, na biakinn ah sawm a khat tun lianlian a, na cia a nat le na kisit lai o, mawh maisak lohna om ngelngel ding hi. Nung in ah mun khat ah ka paina khat ah a pasal na ki-at in ah, ka dot leh, no Pasian maipha na zong ve vua ka cih leh, amah ko zong lua kisa, hih lai ka tun vua kipan maw, ka lawmpan lah zu ne nawn lo, sa tep nawn lo, ken lah khaini muam nawn lo ci. A na sengel ve uh cia, tua bang zezen, no la na na lai ci. A ki-at bang thum vei hi ta tua pa a pasal. No la na na lai a koi ci dan ci. Sawtna ciangah a dang ka muh um lo. Na sawm a khat uh na pia uh hia? Sawm a khat bel maw, ko man taka pia in maw, ka sawm a khat uh tawh khualamate khawng, ka Pasian nasemte khawng uh khasum pia ci. Na zuau ai ve sawm a khat biakinn ah paipih ding hi ci. Amen. Na biakinn ah sawm a khat paipih a, na cia nat teitei leh mawh maisak lohna nei limlim cih pen za a za kitel in ci. Amen. Tuate gel na sep khit a na dam kei le bel hong ngawh vo, Pasian kammal zuau vet lo hi. Ka ci uh dam. Ko bel Pasian nasem kei uh a, ka tate uh maw, senbawl bang kei. Phalbi tung nai lo, tung ding hi pan, no zong hih tengah na om na om. Ko ka tate uh phalbi welcome speech cih khat a a naptolh lian zen ahi. No zong na tate khawng tun nung nai mahmah tai ven, phalbi pam deuh hong suak tai ven. Tua ci lel nute. Ka tate tua kipan hong dam ahi ve. Sawbua lo nei lo, lo kho lo. Ahi hang Pasian in ka nek khom uh hong pia. Amen. Khat veivei zin do a kul le hong dosak zo. Bang hang hiam cih leh ka pa mawhna ka maisak man hi. Ka pa thupha ka san man hi cing. US kong tun zong maw, kei mi kitheihpih a nei lo ka hi ve. Siapa kiang bang ka gen pah ve, sia, ka kitheihpih khat zong om lo. Hong dawn ding zong nong vaihawmsak kul ding, ka tun nading zong nong vaihawmsak kul ding, a ci. Tua mah banga kong pai lian le ko zin teng bek kithei, no teng hong thei lo lian ka hi ve. Tu dong kong theih khat zong om lo lai. Philadelphia ka pai a, mi in hong dong, na theih a tam ngel na? Ka theih tam kisa, a tek a thei, ka tel um lo. Bang ci la, Tedimte bibek a ciang a. Hih lai kong pai theihna khawng maw, Charles a Sia Sum hi hong sap ahi ve. Khatvei zong Pu Sum hong sam o ci lo. Ka pu ahih lam zong thei lo, kiho lo. Hong kan, hong kan in, Cingkhawl tate khat Pasian nasem om ci. Sakhi tui nek a hong ne toto, hong ne toto in kei tung hong tu hi ziau. Nuam ngel hi lo maw? Amen. Tua hi ciang na dong ve ua, Pasian in suaksak ahih ciang kei zong ka pai ciang bangmah puak lo. Pu aw, nang zong Pasian thupha sang lel ni cai ci ka hi ve. Amah hoh nuam mahmah ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian in hong pia peuh leh maw, kuamah ana kul se lo ahi ve. Pawlkhat khat bang kun kei, kun kei, tadawng sa sem kei. Pai ngah lo zong tampi tak om ahi ve. Ahi hang kei kong gen noppi pen ah a pai lote hong ci hi keng in, ka pa thupha tawh hih teng hong tung hi hong ci nuam ka hi ve. Amen. Khangnote, kihisak mahmah thei kha ni teh. Mangpau zong siam kisa ni teh. Na zong hih zo kisa ni teh. Tuate na nu na pa lungkimna hi vet lo hi. Amah na it, na nu na pa it ding teng it a, kep ding teng na kep a, khoi ding teng na khoi a, hehpih huai hun ah na hehpih pen na nu na pa lungdamna hi ve. Nungkum in ka pa hong gim, hong zaksak tak ciang kei hong zasak lo in ka zak ciang kei, ka pa ka it man a kei hong kizasak lo, pheksa tawng cia paito ka pa zato a ni giat sung bang kem hi. A si ding la thei gige, lametna khat zong om nawn lo. Siavuanten khawlsak ta. Sawtna tak ciangah kei Singapore ka pai hun lian ahih ciang ka pa neu ka pa Kap kiangah, Pa Kap, bang le bang le kei Singapore bang ka cih tam, ka sisin ka phiat nam. Pai kei leng pen vanleng letmat i lei pen en a loh kik ding hi ve. Sum leitawi khawng Pasian nasemte a kipia nuamsa nei vua. Kinak piak nop loh hi ve. I khasum lah i theih. Leitawi sunsun leng i leitawi taina i upate ta hi den kei lailai. Pai kei leng ka upapa pen mel pen i mit kha, kha kawpi ku bang kei. Hih pa Singapore paina dia ka leitawi pen pai lo, bang tawh hong loh zen tam ci. Na buai peuhmah inteh. Ka pa Kap kiang ka cih leh ko a sanggamte hih zahta om, va pai in. Tua ciang kei zong ka pa kiangah pai in, ka pai ding lian, tua ni ka pai ni ding lian, ka pa thum vei tak hong sih sawm ahi. Haksa khentat haksa lua. Sawtna tak ciang kei zong ka pa kiang pai in khuk ding, Pa aw, kei Singapore ko makai teng hong kisam in ah va pai ding hing, ni li bekbek hong sawt ding hing pa. Nang zong na dam ding cin a, kei zong kong tun ciang hih lai-ah hong pai ding hing. I pa ta in la sa khawm ding, i pa ta in lungdam ko ding hi maw. Tua lian le ka pan hong man cipin hong ngawng kawi in, minute 2 sang a tawm zaw lo ding hong nam cip ahi ve. A sih ding tel cih taka ka sungah tel lian. A iang ka tel khat le ka khamuan mahmah khat pen bang, ka pa kei tung khasiatna nei lo cih thei lian hi. Singapore pai ka ciah ni lian ding ka pa si. A si hang ka pa tungah ka lungkim cih taka kim in a vuina a han a kipan a vekpi in ah Pasian in hong vaihawmsak zo ahi ve. Amen. Bek tham lo in ah tukum January kha nauhsong patin ka pa Kap tawh a nusiat a zi kik i a tate tawh a zite tawh Pasian a van zo zah dong din itna ka pa itna hong guan hi. Amen. Na nu na pan maw, na pil na siamna pen a deih lo maw, nak deih lua. Na sum le pai hauna deih maw, nak deih lua. A iang na nu na pa i lunggulh pen khangnote hong gen ning. Na nu na pa na khasiat loh, na khasiatsak loh ding thupi mahmah hi maw. A khasiat nak le nang tungah khasiat le bangzah ta na pil a, bangzah ta na siam zong khangkhia zo kei ni ci. Na pa thupha, na nu thupha lo tawh leitungah nang pen cikmah hunah lawhcing ngei lo ding hi ci. Hau thei kei ni teh. Tua a kipan inn ka innkuan sung uah Pasian thupha ka san uh tam cih takin tam ahi ve. Tunin hong gen ning i Lai Siangtho simna. Efesa a lian 4 a neu 39. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrist hangin Pasian note mawhna hong maisak mah bang note khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci. Na mawhna om lo maw? Um lua. Tam maw? Tam lua. Laphuak siam pan bang ci? Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang ka thei om, manpha sin sawp hi. Mawhna teng beisak hi ci. Amen. Nang i hoihna pen Pasian muhna ah belpuan sia bang lel ci ve. Tuate pen Pasian in ciamteh nawn lo, hong maisak. Bang hang? Jesu Khazih hang hi. A mawh lo kisa ken nak mawh mahmah hang. A hoih kisa ken nak siat mahmah hang. Ahi hang tuapi mah vangam i tun theih nadingin Khazih in hong sepsak mah bangin note zong khat le khat na mawhna uh kimaisak un ci. Amen. Hong mawk cih hi lo. Aman Jesu Khazih tawh hong etkak in hong gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah itna nei i kicih leh mawhna i maisak ding hi. Ciamteh lo ding hi hang. Ka tawp nadingah khat hong gen ning, tua tawh ka hong khup ning. No zong na za ngei ngel nu cinah nidangin ka zak ngei. Tonzangah Pu Hau Cin Khup a khan lai inah, Pu Hau Cin Khup a khan lai, Thangzang paninah Pu Vung Za Kham a kici khat inah, Mangkangte hun lai inah, Mangkangte hun lai ahih maninah Pu Vung Za Kham in sum tuh bawl hi ci. Sum a tuh bek hi loin amah pen a kimat tak ciah a sum tuh tawh, a sum bawlna tawh a kiman. Tua hi ciangah upadi a-i-ah pen tua Vung Za Kham pen sihdan kipia ding ahih manin Monywa thongah kikoih hi. Tua Monywa thongah a kikoih pen kuan hong thei hiam cihleh Tonzangah innpipa Vung Hau Cin Khup in hong za. Hong zak ciang Hau Cin Khup bang ci, "Aw, Vung Za Kham pen kei lawm hi lo maw? Ka mi hi lo maw? Bang hang a mawhna hangin, a mawhna thaman hangin amah sisak zenzen ding ka hi a? Mangkangte in hong piak mi khat hottheihna, sihdan a kipiak le hottheihna hong piak nei hi lo ka hiam?" Paisukinah Monywa ah Vung Za Kham va honkhia hi. Hong ciahto inah Hau Cin Khup Tonzang ciah, Vung Za Kham Thangzang lam. Hau Cin Khup in Vung Za Kham lungdam na mel thei, ciamteh ci lo ahi ve. Ci lo. Vung Za Kham inah hong ngaihsun, a tanu tapa teng hong khawm, a sial neih lakah a gol pen, a zubil lakah a lim pen tawh Tonzangah lungdam ko dinginah Hau Cin Khup kiang pai ahi ve. Lungdam ko ziahziah, Pu aw, nang hanga kei a suakta hi ngei, nuam tak hi ngei. Sial ko, ai kei, lungdam ko. Tua phadawm sa lai ing, Vung Za Kham in bang ci ci, "Pu Khup aw, tua kipaninah nisuahna lamah lo kho in nong cih leh ka kho dinga, nitumna lamah kho in na cih leh kho ning, na cihcihna kho ning in, na cihcihna teng ning," ci ahi ve. Bangzah ta kigen lai hiam cih leh tua lai-ah inn nuai-ah sial kikhawi, cim lianga ma a namtui lote a om ahi ve. Tua lakah a Pu Khup i akno khat a kia pen Vung Za Kham pheksa lengsuk, thuk lua hi tantan bang pha ci ven tua lai. Tawm, ka pu akno a neihsa pen itsak vilvel ahi ve. Lampi bang a pai tak ciang a pu huang pana a zam khaiguite pen maw, aman ei khamtung nuntak dan a pek phei mengmeng, sik phei hi lo. Aman aw, ka pu neihsa hi lo maw hite, ka itsak ding hi ei, kei neihsa mah hi ei. Limtaka a zolh nading tau khawng bawlsak hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni-inah mihing khat leitung sih nading pan suahtakna na leng hih zahta lungdamna om ahih leh, tawntung tawntungah i mawhna khempeuh hong maisak a, ciamteh nawn lo a, Khazih hangin hong maisak pa tungah lungdam koh taksa lo i hiam? Lungdam taksa lo i hiam? Tua kanin lungdamna khat zong om lo hi. Tua ahih manin tua hangin tuni-inah itna mawhmaisakna piangsak ni. Tua itna tawh tha la ni. I pawlpi no suahsak ni, khangsak ni, innkuan thak suahsak ding hi hang. Tua ahih manin Paul in Korintu pawlpite kiang, note a le bel lungdamna hang gupna ngah khin uh teh. Tuna a le bel vanpau na thei uh a, thu na gen siam uh zong, tuate phamawh kei. A kisam khat bek om ve aw. Tua pen a dang hi kei, itna kisam lai uh teh. Tua ahih manin note unau khat bang, pumpi khat bang, pawlpi khat bangin na ki-it un, na kihehpih un. Khat le khat Khazih hangin na mawhna uh na kimaisak un a cih mah bangin, tuni-in eite tungah kong gen nop thu in itna i kizosak diam? Tua itna in zawhlah nei lo hi. Tua itna na sungah hong om leh na mawh na maisak lah khat zong om lo ding hi. Na tha na ngal, na neih na lam, na sit om lo ding a, tua in i tapidaw nuntakna ah hong palhsak tho semsem ding ahih manin, tuni-in ah Pasian in tu laitakin ah thu thum om, upna lametna om mah, ahi hang itna thupi hi. Tapidawte aw, ei pawlpite aw, itna kisam lai hang, itna tawh unau khat sanggam khat bangin ki-itin, i mawhna kimaisakin i thahatsak ni cih hong gen nuam hing. Topa'n i tan kim ciat ding thupha hong piaksak ta hen.